Azul a gma. Azul fell-ak. Anwa kečč, ma ulac aɣilif? Nekki, c'est Monsieur Behnous Khaled, représentant la société Oxymed. Oxymed tqeddec deg les fluides médicaux, c'est-à-dire txeddem l'installation, tout ce qui concerne l'oxygène et ainsi de suite. Voilà. Ass-agi, nusa-d ar Buzgan, c'est-à-dire on a répondu à un appel, le collectif-agi, les citoyens, ils ont besoin d'équiper la polyclinique-agi-nsen en oxygène. Ɣran-aɣ-d, ça fait 12 jours de ça, aql-aɣ ass-agi nusa-d en urgence. Lḥemdullah, les équipements sont disponibles. Atan, on a commencé ass-agi lxedma. On a installé, on va commencer par l'installation de la centrale. Inchallah, dans 12 jours, 3 jours, ad nsellek, ad kemmlen lxedma-nsen, u ad teddu, u ad sɛun l'oxygène continu deg les malades, voilà, exactement. Tanemmirt-inek, tiɣri-inek imezdaɣ n Buzgan neɣ imezdaɣ akk n dagi. Tura tiɣri-inu, faut commencer par ad ḥadren iman-nsen. Le port de bavette, ad respectin la distanciation sociale. Parce que, en fait, taswiɛt-agi atan ur tessefraḥ ara. Atan les hôpitaux ččuren, l'oxygène ulac. Tura nekkni, lḥel deg ifassen-nneɣ i yella. Ilaq ad nḥader iman-nneɣ, u ad nḥader wiyaḍ. Ha-t-a d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Axir fell-awen, azul fell-awen. Je me présente, c'est Monsieur Azul Jamal, taddart At Saɛid, citoyen de la commune de Bouzguène. Concernant la situation Covid-19, la pandémie mondiale qui a secoué le monde entier, ur tezgil ara. Vraiment, nečča tiɣrit mliḥ, nḥuss-as. Heureusement que la mobilisation des citoyens de tudrin, les comités de village de tudrin, ils se sont mobilisés en commission d'évaluation de Covid, dans les comités de village, les neuf villages qui sont structurés en comité, Allah ibarek. Ils ont pris les choses en main, mais c'est, yeǧǧa-d vraiment presque 15 n yam-agi, c'est remonté un mois de ça, vraiment, teǧǧa-d leɛǧeb, teǧǧa-d ccerwew i la vie du quotidien du citoyen. La preuve, c'est que aql-aɣ i la polyclinique n Buzgan, où que les citoyens, atan, Allah ibarek, qwan, llan les gens qui sont mobilisés pour l'évaluation service Covid-agi, la centrale d'oxygénation qui a été financée par un bienfaiteur, en l'occurrence Monsieur Amroun Meziane, à qui on va rendre vraiment hommage. Ad iseqwa Rebbi timitar-is, ad iseqwa Rebbi irgazen am netta dans la commune de Bouzguène pour faire face éventuellement ama d le Covid, ama d le développement de cette commune. Parce que cette commune, elle est dotée de deux polycliniques, yiwet se retrouve à Bouzguène, chef-lieu de daïra, yiwet attan deg Ilulen, mais les deux autres communes, At Ziki d At Yeǧǧar, malheureusement, ils sont pas dotés même pas d'un dispensaire. Nekki, tiɣri ara rreɣ ama les autorités locales, ama les autorités nationales. Buzgan-agi ilaq mendak ad tt-aɣ-d-walin ciṭuḥ, parce que la guerre de libération 54-62, on a payé un long tribut par rapport à l'indépendance de l'Algérie, mais depuis 62 à ce jour, aucune infrastructure digne d'une infrastructure tella i Buzgan, neɣ Buzgan daïra neɣ commune. On est délaissé par les pouvoirs publics. La preuve, lukan d anda tella ddewla, ur d-ittceggiɛen ara lacrymogène ɣer 62001, ass-agi le problème d'oxygénation, il va pas se poser problème. Mais malheureusement, acu tebɣiḍ ad txedmeḍ, tagi d Lezzayer n Bouteflika, d ayagi i ɣ-d-yeǧǧa Bouteflika comme souvenir. Alors, tiɣri ara rreɣ nekki, les citoyens de la commune, de la daïra, c'est de faire face, c'est l'union, l'union, l'union. C'est l'union et la population, ḥadret iman-nwen, les gestes barrières surtout. Xaṭer imi ara tessawaleḍ ayetma-k, ttmettaten zdat wallen-ik, icebba Rebbi ur d-yeggri wara. I tanemmirt-nwen.